Good morning. Amo dya ang resulta kang apat ka adlaw nga sug-unson nga pag-uran. March 28 pa mag-umpisa, hasta kabii. An, dalom tubig. Galangoy anang bunga. Amo dya dun amun nga Suprema Gold. Daragkul dun. Ti, amo dya gid ang mali kanamun nga mga farmer. Kay sobra ka kumpiyansa. Amo dya bunga na, katambi-tambi man daan dya. Dya dya sa Barangay Igdalakit, natun nga parte. Katambi-tambi lang bunga na. Suprema Gold. Wara dya mabunuhi gid. Pinabay-an lang, wara man mauranan. Wara bunga na, katambi-tambi lang bunga na. Wara gid mauranan ka pagtanum. Igo mauranan, amo run dya karagkul anang bunga. Ti, duro gid nga salamat. Thanks God sa grasya gintugro mo kanamun, no, ang uran. Ang diperensya lang kami nga mga farmer, kulang sa preparasyon, bisan sa pagpa-insured kang dya nga tanum, wara dya mapa-insured kay sobra ka kumpiyansa gani kay Marso, maadlaw. Mauran. May, ano, madungdung. Amo gid dya ang problema. Kumpiyansa. Ti, lantawun ta kon ano resulta na kadya, kon daad ginkanalan gid dya, ginpreparahan kang kanal gid dya nga parte. Kon mag-uran man, diretso ang tubig maggwa. Amo ra sa ubos, na last nga kinahon. Ti, dyan ra gaagto tanan tubig ti dalum. Ti ang ano kadya, kami lang kadya ang kulang kaya sa pagpreparar, sang kanal lang daad. No, pero lantawun ta kon ano resulta na kadya. Kay kon mapuslan dya, kag kon di dya magdunot anang bunga nga dya, ti grasya. Bahul nga grasya dya, kay katambi-tambi lang gani anang bunga. Dali na lang dya. Kag ang sa salbasyon gani to, harveston dun. Ti, amo man tong sitwasyon, pero may dayad gawa to kay na amo yung bunga na, nan, daw kanami lang bala daad mo. Arus ra. Katambi-tambi lang bunga na daad. Gahulid. Sweet sanda bala. Kanami nga mga, ano, nga mga tanum. Nan. Amo gid ra. Nagahulid. Ti, sa sangka semana halin kadya, maman-an ta kadya ang resulta. Kay kon indi dya mabalda, ti bahul-bahul dya nga grasya. Pero kon magtagas ini bunga na kaya, ti amo dya nga kuon nga disgrasya. Daw ano karagkul nga bunga dya. Suprema Gold. Ang bila natun didto sa unhan, didto sa unhan, didto sa punta. Kag dyang sa sangkaon nga gamay. Ti galangoy yan ra kahapon. Nag-uran kabii, pero iyad gawa, di gitam-an. Nan. Amo sanda daad. Daw kanami lang daad ba lantawun. Sige lang, ah. Lantawun ta, adlaw dya nga Lunes, ti Biyernes, maman-an ta run kon ano ang epekto na. Wara ti babasulon kadya, kundi ako, eh. Kay kulang sa preparasyon. Okay lang, ah. Kon para dya kanatun, atun dya. O, kon amo tana lang manguma, kuon kadya bay, daw sugal kuno, daw sugal. Pero ako daw indi ko nga masugal gid, sugal gid kay manguma laban sa daug kon wara lang kalamidad. Okay? Sa sunod nga video, lantawun ta, no? Kay sa sunod semana siguro, o kon depende sa buyer, schedule ta rugto sa Salvacion, kon indi to mabalda man, ti, gurang run to, pwede run to ni ma-schedule ni, pwede run to ma-harvest daad. Lantawun ko lang sa buyer. Tanda kay ang ginahulat ko na san-o ang gusto da nga i-harvest. Kon indi man to mabalda, bahul to nga grasya. Pero kon amo man tong resulta, ti, sige lang. Baton ra. Importante, kita ta nga may produkto, o, no, makita ta nga may bunga ang atun kinabudlayan. Okay, thank you. Good morning and God bless sa tanan.